Sawa, apana je byo kumbembereza. Uriko uravyumva? Apana ibyo kumbembereza. Rashmi, kubera kuguma uhekenya amakara, ukaja gusuma amakara mu kanya isasa amakara gahera atacakoze, burya wowe urafise imbanyi wowe yaho uguma uhekenya amakara. None Kanyonze, amakara yaheze, ushaka ibiragenda bitekesha amenyo? Ni kuvuga urafise imbanyi yo kuguma umara amakara? Urafise imbanyi yo kuguma uhekenya amakara? Amakara uguma ugura usubira abatetsi kajya ko guma agenda abariko arateka kajya. No. Rashmi, kumvikana, sawa? Ibintu je byo kuguma je uri kurambwira yuko buri munsi, sawa, nta kuntu noguma ndaguhereza amafaranga yo kugura amakara buri munsi, sawa? Noza nsohora amahera y'amakara, sibyo? Akaguma ahera ataca ariko arakora ibyo bintu ntabyo nkeneye, sawa? Okay, atamahera utanga, reka tubwirirwe tuburare, sibyo ukeneye? Reka tubwirirwe, siko? Okay, ata amafaranga utanga, reka tubwirirwe tuburare, sibyo ukeneye? Sawa, tubwirirwe. Ego. Urumva nagukuye iwanyu kuguma kugira ngo ugume iyo ngwara yo kuguma uhekenya amakara. None mekenya amakara nzuba maze yose. Ikara rimwe rihisha ibiyaga bingana gute? Oya. Wayamaze no kuyahekenya. Umviriza, je ndagiye iyo ngiye, sawa? Inze sanga bijya biharage wamaze kubifubura. Ah, my sister. Ah, Kibasuki, karibu. Merci. Karibu. Ndabona chat irakurembeje. Ahubwo reka nzane ikirago. Cyo ndagukundira. Iminsi myinshi utaza Ah, ngaha. ni hatari, ni hatari. Ndabona nta hantu harahindutse ko naheruka siko ndahasanze. Ibihe birahinduka. Ah, ni hatari vraiment. Karibu. Yego, merci. Ah, reka ndagufasha. Beau-frère ni hari? Oya. Yagiye. Ndahagiye. Ah, na beau-frère nawe ashaka akunda kugenda genda ntakuma hamwe. No? Guhangayika umugabo. Amakuru y'ibishiro. Ni meza, nawe watagasesha. Ubwo raba kugusumbya wewe navugije kuri twe. Wanagasa gusumbya wewe. Oya, reka. Eh. Muhira barakomeye no? Asa muhira turashima kweli, barakomeye. Usibye ko babakuramukije nabo nyene. Byashitse. Asha ni hatari. Mbo hama jewe sister. Ewa, jewe burya niyumvisemo guca ngaha aye kuramutsa sister wanje. Ko naye numva ndabishaka sana. Bo hanyuma kandi iki nacyo burya ntupfa kubona ngaha nezerewe, burya ngaha ndashoje kweli. Ushoje? Niyo mpamvu Wowe kila misi uciye ngaho ushoje. None nuzi natwe kubaho nyene sanga twimereye kweli. Basi ndakurayifunga. Hatari. My sister. Oui. I love you. Nurayita kuraba ngaho. Ah, none urabitandeba nawe. Na beau-frère nawe nakumaha. Karibu. Yego. Merci. Ararishonje sister. Nawe ushobora gutura pale. Gani ku kazi. Oh, rero nari maze iminsi. Nanjye nkizi nagaze neza ngo. Bof. Salama bof. Ni sawa. Kuri iminsi bof. Mbiki ko mbona umengo ni Gufungura abana. Ah. Nari ndiko ndafungura. Karibu. Tare. Merci. Ndabona waje kutugendera. Ni hatari. Ya, sister sigaye ateka neza kwa hivi. Mimi bofu bagiye. Kuna kusanga hapi. Ndabona warushonje. Ni hatari bo. Meze nk'abaraho. Hariho abagenzi baraho twahora tukunda kugendana. Iyo tugiye kugendera abagenzi ntibihishe ingeso. Bajya nk'abicariye umwobo. No. Rashmi. Sa? Nkurikira, ngira icyo ndakubwira. Rashmi. Ni kangahe nama ndakubuza ingeso, sibyo? Yo kuvuturura abo mvuturura, ubakura hiyo. None Kanyombya, ushaka bene wacu n'abatuze kungenderera, nawe uratangaje kweri. Aha. Nyumviriza. Rashmi, ingeso je narakubujije kuva kera. Sawa? Kandi bitayo, kajya gasaza kawe kajya niko kaguma katonda ngaha gusumba bajya, kandi ari nako kabanza imbere y'umuryango ngo sindaguture, sibyo? Ntarinze kugafumbatisha. Uriko uranyumva? Ndakeka ibyo byose urabyibuka. Ukuntu yamaramaje imbere y'umuryango wawe. Kanyombya uratangaje. We, umviriza. Iki. Nta byinshi nkeneye kuvuga. Ubu nyine mvuze ati subira indani. Mvuze ati injira indani. We nawe. Haguruka. Umviriza, haguruka. Aha si mu kigo cy'irerero. Bakubwiye ko ngari mu kigo cy'imfubyi. Umviriza nakubwira wa muhungu. Sawa, twumvikane kandi tunubahane. Aha mu rugo rw'iwanje ntigwitaha kandi ubwo kuguma umuntu atambagiramo ko akeneye. Buri kintu cyose ngaha kiba gikorwa giharuwe. Ibintu by'iwanje byose ndabiziganya. None bofu ibyo byose bivuye kuki kweri? Nene kuza gutembera bofu n'amakosa. Nyumviriza. Apana kuvuga ngo ntwa mvuye byo ku kazi ndiko ndarondera ibyo subira, urabona wowe wamaze gushikizwa ko isahani. None bofu inje kweri uri umuntu w'umugabo nivyo kwanukira nkuko kweri bofu. Wagiye ugabanya inda ndende bofu, uri umuntu w'umugabo kweri cyangwa unukira injya je kweri ndi bofu wawe. Be iyo ujya munsi ntabishaka sisa wari kumukwamira wewe. Wagiye uvuga neza basi. Utambwiye no kuntuka. Urasuka gutuka. Utangwa uri kuri hano unukira injya uri umuntu w'umugabo. Nizo wasomye. Wari kufumbira ati hago kutaha muhira. Umviriza rero kuntukira. Umviriza. Apana ngo haguruka uta ahubwo taha. Bofu nawe nimbura umuntu w'umugabo winkure mu nda basi. Hako je wontukira injya jewe. Toba telefone yawe urayimuha sisa. Ba bofu ba kino gihe buzuye mindanenda gusa. Sanga genda. Usa bofu uzopfa nabi wewe nuko kwimara. Uri umuntu w'umugabo. Ko n'ububwa. Umviriza ndakubwire. Ahubwo mwebwe nimwabura ibyo kurya iwanyu. Muzopfa ahubwo muturikijwe n'inzara gusa ibagenzi bagenda mu mihana yabo. Ndibaza wanyumvise. Ala burya ikiro cy'umuceri cyonyine uraza amafaranga kigezeko 6000. Ubugi uraza ikiro cy'ibiharage amafaranga bigezeko. Ubonye ibiraya basigaye babipima ku munzane. Ibijumbu bye byose novuga. Niho mbonye haya amakara kumbe nama nibaza ngo aguma hekenya. Nciye mbona aho yamaja. Umviriza. We nawe ndi ayo tuvugane rero.